Мон али ышысь литератураос сярысь книгаез гожъясько, книга гожъясько. И мон понна котькуд выль кылбурчи со туж бадӟым усьтон. Малы ке шуоно, ну, соос мукет сямен та дуннеез адӟо, соослэн дунне шоры учконзы туж тунсыко, туж аспӧртэмлыко. И мукет литератураосын, мукет культураосын пумиськыса, зэмзэ но аслыд юан сётӥсько: а удмуртъёс кыӵеесь? Удмуртъёс кыӵе сюресъя уло, удмурт литературая кыӵе сценария азинске? Ну, зэмзэ вераса, ми удмурт литератураез пичи литератураос пӧлы пыртыны ум быгатӥське. Шумпотымон, милям удмурт литературамы со ляб ӧвӧл, со кужмо, со тунсыко, но, жаляса верано, бадӟым литератураос радэ ми удмурт литератураез озьы ик ум быгатӥське пыртыны. Малы ке шуоно, кивалтэт ласянь, кун ласянь ми ум басьтӥське сомында уксё, коньдон литератураез узыргес карон понна, литератураез вӧлмытон понна. Ми вискын, соин сэрен со милям сыӵе, мон шуысал, милям висъяськись луэммы вот со бордын. Ну, удмурт литература сярысь мон берло аръёсы трос книгаос поттӥ, и мынам тужгес но сыӵе валтӥсь тема — со удмурт литератураез эскерон, уката ик туала удмурт литератураез мон тыршисько эскерыны пӧртэм контекстъёсын. И татын мынам вераме потэ вал удмурт литературалэн проблемаосыз сярысь. Соос трос, и соос озьы ик возьмато, соос синучкон кадь, соос вужерто, возьмато калыкмылэсь куд-ог висён интыоссэ, люкетъёссэ, и ментальность ласянь, и дунне шоры учкон ласянь, кыл ласянь. Кылбурецентричной литература, мон озьы шуысал, малы ке шуоно гожъяськисьёсмы пӧлын тросгес кылбурчиос. Мон оглом вераса шуысал, удмуртъёс со рифмаез яратӥсь калык. Ми тыршиськом рифмовать карыны, ми понна со валамонгес, ми озьы дышемын, соин сэрен милям тросэз кылбурчиос соос рифмаос утчало, и одӥг ласянь со умой, со возьматэ калыкмылэсь, литературамылэсь фольклорен герӟетъёссэ. Кырӟан традиция туж зол, со сяна пӧртэм ритуальной моментъёс, отын адямиос кырӟаса верало, кылсярысь. Соин сэрен рифмовать карыса и калыкмылэн рифмаез сыӵе шуныт мылкыдыз мон герӟасал фольклорен но, совет вакытэн но, соцреализм со рифмованный кылбуръёслэн методзы, амалзы. Ми озьы дышемын. Но мукет ласянь со урод но, малы ке шуоно тон лыдӟиськод туала егит кутскись кылбурчиослэсь текстъёссэс, но пусйиськод туж банальность луэмзэс. Ну, кылсярысь, банальной луэмзэс, кылсярысь, вот сыӵе рифма ӵем пумиське, сыӵе мотив: мон тонэ яратӥсько, тон монэ куштӥськод. Ну, вот мон паймисько, ну, малы -ськод, да, милям со кылмылэн аспӧртэмлыкез сыӵе, -ськы, но удмурт кыл со агглютинативной кыл. Сомында отын формаос, рифмовка понна сомында модельёс, формаос, куара кыӵе ке сётонъёс ми быгатӥськом шедьтыны, но милям кылбурчиосмы малы ке уг сюлмасько со пумысен, соос тыршо проверенной рифмаос вылэ чӧлскыны. Милям литератураямы вань верлибрен но гожъям кылбурчиос. И татын но вормонъёс, чеберлыко вормонъёс вань. Кылсярысь, Кузебай Герд, со солэн эрико кылбурен гожъяськем опытъёс вань. Сэре Флор Васильев, солэн ритмикаез, рифмаез эрико кылбуръёслы матынгес вал. Бӧрысьгес Владимир Емельянович Владыкин, солэн кылбуръёсыз, ну, мон шуысал, сыӵе чылкыт, верлибр амалэн гожтэм кылбуръёс. Со сыӵе, мон али верасько, и со кенеш кадь, кутскись кылбурчиослы кенеш, малы ке шуоно, верлибр со туж актуальный амал, тон сое уже кутыса, тон эрикогес луиськод литература удысын, тон куштӥськиськод, палэнскиськод рифмаослэсь. Рифма со сыӵе, мон шуысал, со кортна адямиез, кыӵе ке малпанэз, кызьы тынад потэ вераме, тон уг быгатӥськы сое шараяны, кисьтыны. И мон вот сыӵе пусйисько чертазэ литературамылэсь, поэзиоцентричность. Кылбур гожтон со туж капчи. Со парадоксально чузъяське, но капчи. Кылбурез, огшоры кылбурез гожтон понна егит адями, егит кылбурчи, солы сомында трос кылъёс кулэ ӧвӧл, сомында секыт грамматикаез мур тодон кулэ ӧвӧл. Со быгатэ кӧня ке предложение дэмланы, малпаны кылбур. Со быгатэ рифмовать, рифма кылдӥз ке, тон валаськод, со кылбур нырге луиз ини шуыса, со интернетэ интыяны луэ ини, и тон астэ кылбурчиен лыдъяськод ини. И со бордысь потэ мукет проблема но, уг тырмо прозаикъёс. Вот егитъёс пӧлын прозаез гожъясь адямиос одӥг-кык. Ну, ми тодӥськомы, Маша Векшина, со та прозаез гожъян удысын тырше, Дарали Лили тыршиз вал азьло куке но, солэн новеллаосыз потылӥзы, а соос сяна адямиос ӧвӧл. И литературалэн одӥгез сыӵе бадӟым формаез — роман жанр. Но вот кин быгатоз али удмуртъёс пӧлысь, егитъёс пӧлысь кин быгатоз кылдытыны роман? Мон сыӵеосты уг тодӥськы. И мон малпасько, матысь аръёсы прозалэн формаосыз, соос каллен-каллен литератураысьтымы кошкыны кутскизы ини, кошкозы азьланяз но. Проза гожъян со туж секыт. Романэз гожтон понна тон туж трос кужым быдтӥськод. Адямиос аръёсын, аръёс ӵоже романэз гожъяло но, а ми али дышемын ӧвӧл трос аръёс ӵоже ужамы. Ми гожтӥськом но кык нунал яке ӝыны час интыяськом интернетэ, возьмаськом лайк, возьмаськом кыӵе ке веран, комментарий. А литература удысын ужаны кулэ. Роман гожтон со трос аръёс кыстӥськыны быгатэ. Со одӥгез сыӵе ужпум, а мукет — проза гожтон понна аслэсьтыд кылдэ туж мур тодыны кулэ. Вань лингвистикаын, вань сыӵе термин пуш синтаксис. Вот пуш синтаксис — со кылэз рос-прос валан, кылэз мур шӧдон. Тон быгатӥськод улонэ пыӵатыны кылыдлэсь кыӵе ке туж мур ватскем формаоссэ, фразеология, кылсярысь. И жаляса верано, удмурт кыл со лазегоме, адямиос удмурт кыллэсь сюзэрлыксэ сокем уг тодо, уже уг куто гожъямъёсазы но, и проза со вот озьыен каллен дыр кошкоз литератураысь. Кыӵе ке зол, сыӵе системной, умой воштӥськонъёс ӧз ке луэ. И собере эшшо сыӵе тодмет, тодметэз литературамылэн со драматургиен герӟаськем проблемаос. драматургия. Милям али, ну, со сярысь вераны трос луэ, милям али ӧвӧл драматургъёс. А малы озьы? Но нырысь ик вераны кулэ дуннеысь пӧртэм литератураосын драматургиен герӟаськем проблемаос вань. Англи литератураын но, Америка литератураын но. Малы ке шуоно, драматургия со туж секыт литератураысь род. Тон гожъяськись но драматург луиськод ке, тон сценограф, тон режиссёр, тон психолог но. Вот туж тунсыко, мон со сярысь ӵем гинэ верасько, малы удмурт драматургия туж ляб. Малы ке шуоно, удмуртъёс туж неконфликтноесь адямиос. Кытын драматургия, отын котькытын зол конфликт. Адями золтымын луыны кулэ, адями сыӵе секыт, пуш улонэн улыны кулэ. Но ми озьы ик, удмуртъёс, огшоры калык ӧвӧл, милям но пушъёсамы, пушамы, сюлэмамы пӧртэм конфликтъёс, но ми ум быгатӥське сое улонэ поттыны, ми ум быгатӥське, ми пушкамы соосты вазиськом. Совето вакытэ драматургия тунсыко вал, но отын ог вылэ маке но туж трос вал, однотипность, озьы ӟуч сямен вераса. А вот али драматургиялэн эшшо одӥгез проблемаез со театр. Удмурт театр, йӧскалык театр сярысь озьы ик туж трос вераськыны луэ, солэн чеберлыко политикаез сярысь, кыӵе ке утчанъёсыз сярысь. Мон малпасько, удмурт театр уггес ужа гожъяськисьёсын. Со берло аръёсы кутскиз кыӵе ке движение, утчаськон кутскиз, но тырмыт ӧвӧл. Кулэ драматической школа кылдытыны. Театр со юрттыны кулэ егит драматургъёслы. Соос шедьто ке, соос адӟо ке, адямилэн кыӵе ке быгатонлыкез вань шуыса, соос та егит адямиен, гожъяськисен ужаны кулэ. Пумозяз вуттыны гожтэм пьесазэс но, эсэре одно ик пуктыны сцена вылэ. Егит драматурглэн мотивез, мотивациез мед луоз вал шуыса. Милям удмурт кылбурчиос малы ке тыршо, и ӵемгес озьы луэ, тыршо выжыны ӟуч кылэ. Ну вот, кылсярысь, милям тодмо классикмы Ар-Серги, Вячеслав Ар-Серги. Солэн творчествоез шоры пӧртэм сямен учкыны луэ, пӧртэм дунъет сётыса, мон сое туж гажасько прозаикез кадь. Со туж таланто прозаик. Кылбуръёсыз, удмурт кылын гожъям кылбуръёсыз сярысь пӧртэм малпанъёс луыны быгато, но куке со выжиз ӟуч кылэ, а берло аръёсы со аслэсьтыз кылбуръёссэ ӟуч кылын печатла, ӟуч кылын гожъя, ӟуч кылын кылбур бичетъёссэ поттэ. Мон соосын тодматски но кышкай. Малы ке шуоно, мон валай, со туж бадӟым чеберлыко неудача. Малы? Со сярысь мынам книгаосам но гожтэмын, статьяосам. Адями, кин понна удмурт кыл анай кыл луэ, соослы зэмзэ но капчи ӧвӧл мукет кылэ потыны, кылэ выжыны. Ар-Сергилэн анай кылыз удмурт кыл, со поколение, кытын адямиос малпаськизы, будӥзы удмурт кылын вераськыса. И али мон лыдӟисько кылбуръёссэ, но мон валасько, нырысь ик туж трос янгышъёс. Грамматика янгышъёс, лексика янгышъёс. И кылбуръёс сыӵе оригинальноесь ӧвӧл, соос пумозяз вуттэмын ӧвӧл кадь потэ мыным. Малы озьы, малы таланто гожъяськись ӧз шеды та проблемаез, малы со дӥсьтӥз, татын дӥсьтон кулэ. Мон пайми но ӝоже уси, но Ар-Серги туж тунсыко Дэмлаз термин со гожъяське, ӟуч сямен верало, нерусский русский язык. Мон туж пайми, кызьы озьы луыны быгатэ нерусский русский язык. Кызьы озьы вань ӟучъёслэн кылзы ӟуч кыл, литературной форма, но вот со сыӵе термин дэмлаз. И мон уг тодӥськы, кызьы реагировать карыны, огласянь учконо ке, тунсыко мукет ласянь. Вот мон Мускоысь кылбурчиосын со сярысь вераськи, лыдӟи Ар Сергейлэсь кылбуръёссэ, соос ӧз дунъялэ. Соос валазы, татын маке но уг тырмы шуыса. И соин сэрен мон азьпалтыны тыршисько, удмурт кутскись кылбурчиос мед гожъялозы удмурт кылын. Озьы уг тырмо кылъёс, но вань кыллюкамъёс. Тон быгатӥськод басьтыны, список лэсьтыны, дышетыны та кылъёсты, ас карыны тон быгатӥськод. Мынам вал сыӵе пӧсь мылкыды, ӟырдыт мылкыды Богдан Анфиногеновлэн кылбуръёсыныз герӟаськем вал со. Огласянь тон лыдӟиськод «Айшет будущего», вот солэн книгаез вылэ рецензия гожтыкум, дунъет сётыкум, трос йырам юанъёс бергалязы. Огласянь учкиськод ке, туж тунсыко. Вот адями быгатӥз шедьтыны оригинальной формаез, ӟуч кылэз но, удмурт кылэз но суро-пожо карыса, со быгатӥз маке но выль дэмланы удмурт литературалы. Но сэре дыр ортчемъя, одӥг ар ортчиз, кык ар ортчиз, мон учкисько, адямилэн ӧвӧл выльдӥськонэз. Со сыӵе амал вылэ чолскыса ик азьланьтэ аслэсьтыз гожъяськемзэ. Вот и мон малпай, кыӵе ке дугдэт вань ини, пуш дугдэт. Вот та амал уг сётэ солы азьланяз азинскыны. Но, кызьы мон тодӥсько, Богдан али удмурт сяменгес гожъя. Мон со понна туж шумпотӥсько. Со вала сӥське, кык кылын, кык кылэз суро-пожо карыны сокем умой ӧвӧл шуыса. И со как берытске аслаз литератураяз, берытске удмурт кыло дуннее. Мон малпасько, со оло выль кыӵе ке этап луоз. Удмурт литература кутскиз луыны карлэн литератураез. Карлэн. Со сярысь тоже мон шумпотыса гожъяй, и мынам докторской диссертациям со сярысь туж трос. Удмурт литературалэн сыӵе бадӟым вормонэз со карез возьматъян, карез возьматон, карез чеберлыко возьматон. Туж тунсыко феномен, татын но туж психологъёс но та сюжетэз комментировать карыны кулэ. Огласянь учкиськод ке, вот мукет литератураосын сыӵе тенденция уг пумиськы. Куд-ог литератураосын пумиське, но тросаз уг пумиськы. Тон кутскиськод ке лыдӟыны, кылсярысь, Пётр Захаровлэсь, Ар Сергейлэсь, Виктор Леонидович Шибановлэсь, Лариса Вариховалэсь кылбуръёссэ, гожтэмъёссэ, но тон валаськод, соослэн геройёссы уло карлэн шимес дуннеосаз. Со туж тунсыко, соос, геройёссы пото кыре, ураме, но соос пумисько карен. И кыӵе бен кар, Ижкар, да, со Ижкарлэн образэз туж фантастической, со заводлэн карез. Но туж тунсыко, кылсярысь, совето литератураын кар мукет сямен, карлэн мукет образэз вал, Гай Сабитовлэн, кылсярысь, солэн карез, Ижкарез, со сяськаяськись урамъёслэн карзы, со шулдыр егит пионеръёслэн карзы, там завод чебер адӟиське, тымет чебер адӟиське, котькытын сяськаос. А татын ваньмыз чотрак воштӥськиз, но выль поколениелэн гожъяськисьёсыз соос карез мукет сямен адӟыны кутскизы. И 90-тӥ аръёсы Ижкарлэн образэз со огъя коркаослэн образзэ. Валаськоды-а, со туж тунсыко. Умой-а улыны адямилы, удмуртлы, огъя коркан? Бадӟым юан. Литература возьматэ туж секыт но шимес шуыса. Ну, озьы со литература, со милям туалыкмылэн синучконэз. Соин сэрен адямиос гожтэмъёсазы соос возьматӥзы асьсэлэсь улонзэс. Кытын со ортчиз? Со ортчиз, жаляса верано, огъя коркан. Со сяна, город Ижкар, со удмурт литератураын туж сыӵе мифологической инты. Шибанов, кылсярысь, солэн кылбуръёсаз Ижкарын улэ сыӵе лохнесское чудовище. И со уйёсы отысь потылэ но, герой доры лыктылэ, луэ и шуэ: малы тон уд вераськиськы удмурт кылын. Со вот тоже сыӵе этническая реакция но туж тунсыко. Яке, кылсярысь, Ижкарын адямиен весь малы ке урод луэ, весь кыӵе ке урод учыръёс. Адями удмурт, герой, со татын ассэ туж урод шӧдэ. Вот мон али верасько со поколениелэн произведениосыз сярысь. Али озьы ик воштӥськиз югдур. Ми лыдӟиськом Богданлэсь кылбуръёссэ, ми лыдӟиськом Настя Шумиловалэсь кылбуръёссэ, и ми адӟиськом, кар Ижкар соос понна чик но шимес ӧвӧл ини. Карез шӧдон воштӥськиз, соос татчы лыктӥзы но, и соос турто утчаны татын асьсэлы инты, соос сое шедьто, соос уг шӧдо карлэсь шимес демонической рользэ, омырзэ. Соос татын уло, соос татын гожъяло кылбуръёс, соос татын асьсэдыз тыршо шедьтыны, и карлэн образэз воштӥське, соин сэрен вот удмурт литература со туж вошъяське, со туж али пӧртэм тусо, и мон малпасько, милям сыӵе проблема, ми малы ке ум быгатӥське удмурт литературамес рос-прос мукет кылъёсы берыктыны, ӟуч кылэ но берыктыны, берыктӥсьёс ӧвӧл. Удмурт литературамы мукет кылъёсын, мукет кылъёсы берыктымын, рос-прос берыктымын луысал ке, лыдӟисьёс, дунъясьёс но трос луозы, мон малпасько. Али туж сыӵе ми азьын сылӥсь ужпум литература, удмурт литература сярысь вераськыны, солэсь пӧртэм контекстъёстэ усьтыны, выль авторъёсты усьтыны, соослы юрттыны. Но мон тодосчи сямен азьланяз но тыршо соин вырыны но, кыӵе ке выль нимъёс усьтыны но асме умойгес тодыны, шӧдыны удмурт литератураез эскерыса. То есть удмурт литература со мон доры нуись сюрес но. Вот соин сэрен мон эскерисько, вырисько удмурт литератураен.